Кинаб кӀвар бугеб таравихӀалъул каказул? ТаравихӀазул каказул щибаб сордоялъ таравихӀалъул каказул гӀемераб хиралъи буго. Цинги жамагӀаталъул какалда тӀаде цинги дополнительный хиралъи буго таравихӀазул каказул. Гьелъ нилъеда гьоркьоб вацлъи, цолъи, гьуинлъи щула гьабула. Гьелъ нилъер мунагьал чурула. Парзазул жаниб ккарал гъалатӀал гьелъ нилъер рацӀцӀуна. ГӀемерал хиралъаби руго, цинги таравихӀ каказул, цинги гӀузру гьечӀого таравихӀ биччазе бегьиларо, руччабазги базе ккела гьеб, я мажгиталде рачӀун условия батани, я рачӀинчӀого рокъор рукӀун условия батичӀунани. Цинги чӀахӀиязги базе ккела, лъималги рачине ккела, гьеб таравихӀ буго, цинги цадахъ бахъун жамагӀат, цинги мажгиталда букӀине ккола таравихӀ гьабуралде.